Fálaigh was le 300,000 scoláirí go tarí artaistméireachta ag an éachlog maidin na neamh. Tá na tarí atá 4.4 faoin gcéad meán níos airde na cína bliana in nora dá bhhailsiú líne. Ceapan tá cin mí ainach ag an nóméid, le tá just géir go máis níochlog. Like níl am géirí aon rud eile inis, just níochlog. Tá cúpla nóid lá, seart nóid lá go dtí maithtáirí go dtí go bháscan an Portal agus man seo ag fánart a géirí lá eiliste. Meis go tímó cos níl cover sa teach seo. Unavailable. Oh no. A réal a ríist. Gán ar bhí seo. Níl is go cána sa maithíam, though níl is go an bhfuil se seo, like, you know, Nero, cad é. Oh, me.